Hello guys, tun lha kolbu mukbang bol hi pa in. Chi hi a, chijat hi ni achai ta. Kolbu, chijat nalai nau. Akit tung, akit ta. Kama kit ta. Lang lengthei pum ni, pum ni um e. Chon lengthei imacha di kati ta hi um e. Ai, jucha bang kit non ni. Guys, kolbu oi a hoi thei hi. Atah ho bou tu hi. Guys, na ju uva le na hung neh thei u e. Kolbu e, kolbu. Cha jong kolbu. Acham e, na ju le na hung neh thei u e. Puten kit no. Lunggel ga sei tang. Akigo ong me che. Kolbu mukbang bol he. Anong katen. Be bo hoi thei dan dan. Ne nom nom free, free, free. Nge le le ta ya. Iti da da o. Nga fan bol lai. Hung le tal hung khat ta nga. Nga. Lal hen nong hung ga le ta. Het. Hatu kheu loi. Nga che yu na lunggel. Ka lunggel lo um he, kolbu ka neh le ka va va ni. Ka in ko va ke ko mo be, kolbu ka kit no be. Guys, ka chou kau ka cha sang no he. Kolbu hung ne bo, kolbu hung ne ven. Lang ho ka sung lang. Agavin hung leng o, agavin hung leng in nang kolbu hung kit nen. Lou na va na kolbu ne a la hung lou. Lou vat vat na, ane pha na ida na hung da go dong ne ta. Guys, ka pa che kai ni ka ha kipe hon ne. Ka ha ne hon ne. Kangpu, na jao dam nang o. Kolbu mukbang he. Da. Hoi o. Teng da kimu lou cha. Gotoi themkhat to, lengthei themkhat nin ko ang de kati. Paten bol tang. Kolbu ne o. Amin kipan pana. Pan nong ha bol e. Ne tang, ne tang. Ais, long ho la e te e. Dei dei kit ne. Pha yo. Ole, jan chun. Nga tao te video ong te. Kap sa u be ang thei he. Ang pha bu, dam se tao ven. Bye bye. Guys, so, ano mang pha bu.